От ыйа ортолоон, тыа сирин дьоно ходуһаларыгар күргүөмнээхтик киирэр кэмнэрэ. Урукку сылларга Бөтүрүөп куйааһын кытта сатыылаабыт кураан күннэр оттуурга анаан туран биэрэр эбит буоллахтарына, быйыл халлаан тымныйан, ардаан отчуттарга кэккэ уустуктары үөскэттэ. Сайыҥҥы кылгас былдьаһыктаах күннэри баттаһа Саха сирин отчуттара ходуһаҕа тахсан күөх уйгуну сомсоллор. Быйыл сайыны сөрүүн уонна ардахтаах буолан от үүнүүтэ мөлтөх. Ол курдук республикаҕа бүгүҥҥү күннээҕи туругунан 2688 тонна от оттонно. Бу былаантан 0,5 бырыһыаҥҥа тэҥнэһэр. Оттооһун быйылгы былаана 493 689 тонна. Саха сирин 36 оройуонуттан 22 улуус окко киирдэ. Үксүн киин, илин эҥэр, Бүлүү бөлөх улуустарын отчуттара хотуурдарын тыаһаттылар. Республика үрдүнэн от үлэтин хаамыыта ааспыт сыллааҕар хаалан иһэр. Былырыыҥҥы тэнии булаппытына кылгас бу бэс ыйын бүтүүтэ от ыйын саҕана тымныы күннэр турдулар. Ол иһин оппут олох тахабакка бытааран хаалла. Сиик баар, ардах түһэр. Билигин оттуурга буллаҕына күчүмэҕэйдэр үөскээтилэр. Бу иккис декадаҕа бу от ыйыгар ардахтар тураллар. Онтон бу 28, 26, 28 сылларга күммүт иһин көнүөҕэ. Онно өссө даҕаны итии күннэр туруохтара. Хатас сэлиэнньэтигэр ааспыт сылтан үлэлиир баҕарах хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ 604 төбө сүөһүнү иитэн кыстыгы туоратта. Мантан 250 төбөтө ыанар ынах. Баҕарахтар быйыл икки аҥар тонна оту оттуур уонна 2 тонна сиилэһи бэлэмниир соруктаах үлэлииллэр. Быйыл билиҥҥиттэн эмиэ үлэ бөҕөтө бара турар. Билигин бастакы кормозаготовительнай компания буола турар, ремонт буола турар. Өссө дополнительно бэйэбит сүөһү аҕаллыбыт Архангельскайтан Вологодскай уонна Республика Татарстантан сүөһү аҕалан иһэбит өссө. Хатас отчуттара Өлүөнэ эбэ оттооҕунан аатырбыт улуу арыытыгар оттуулар. Быйыл от үүнүүтэ өрүс арыытыттан ураты сиргэ, тыаҕа да, кытылга да ортоһуор. Аны сотору-сотору халлаан ардаан от үлэтин атахтыыр. Ол да буоллар отчуттар санаалара бөҕөх. Күммүт-дьылбыт ардыы турар. От эрдэх сууппут сытар пока бу барыта халлаантан тутулуктаах буолар. Ардаан тохтоото да сразу эргитэн хайаан узу курдан киирэн уонна рулоннаабытынан киирэн баран. Үчүгэй күннэр турдулар даҕаны сразу тиэрэ эргитэн онно специально мустарардааххын. Онон тиэрэ эргитэн онно оннук куурбутун кэннэ халкын охсубутун кэннэ үчүгэй престэмэ. Быйыл оттооһуҥҥа айылҕа төһө да күчүмэҕэйдэри үөскэттэр, отчуттар сахалыы мындыр толкуйдарынан, өбүгэлэрин төрүт ньымаларынан туһанан оту сытыппакка, хороҕор муостаахтары элбэтэргэ үрүҥ илгэни сомсорго хараларын ньыппарынан күүстээх үлэҕэ түһүнэллэр. Альбина Пермякова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениета, Дьокуускай.